Dalam Al-Maidah 31, Allah mengutus burung gagak untuk mengajarkan Qabil untuk mengubur mayat saudaranya. Kenapa bukan burung yang lain? Simak sampai akhir. Dari segi struktur otak, burung gagak memiliki struktur yang berbeda dengan banyak burung lainnya. Gagak memiliki otak depan yang besar dibandingkan bagian otak lainnya, yang berhubungan dengan fungsi kognitif yang lebih tinggi seperti pemecahan masalah, penalaran, dan perencanaan. Bagian otak ini disebut pallium, bertanggung jawab atas pemrosesan tingkat tinggi pada burung. Neuron yang tinggi di otaknya, khususnya di daerah pallial. Kepadatan saraf yang tinggi ini diperkirakan berkontribusi pada kemampuan kognitif tingkat lanjut mereka. Secara keseluruhan, kombinasi ukuran otak yang relatif besar, struktur otak yang terspesialisasi, keterampilan memecahkan masalah, penggunaan alat, dan perilaku sosial menjadikan burung gagak menonjol sebagai salah satu spesies burung paling cerdas. Jadi guys, bagaimana burung kalian?